Eddie Blue, gel oynayalım. Bu Eddie Blue. Eddie bugün Cipi ile ormanı gezmek istiyor. Eyvah, ne oldu? Cip çamura saplanmış ve oradan çıkamıyor. Eddie'ye yardım etmeliyiz. Kim Cipi itmemize yardım edebilir? Kaplumbağa mı? Kaplumbağayı bulup ondan yardım isteyelim. Kaplumbağanın nerede olduğunu biliyor musun? İşte buradaymış. Ama kaplumbağa Eddie'ye yardım etmek için fazla yavaş olduğunu söylüyor. O zaman bir fare bulalım. Onlar hızlı oluyor. Fareyi görüyor musun? Onu da buldun. Ama fare Cipi itmek için fazla küçük olduğunu söylüyor. Belki Tukan bize yardım edebilir. O nerede saklanıyor? İşte burada. Olamaz. Uçup gitti. Maymundan yardım isteyebiliriz. Maymunu ekranda görüyor musun? O da buradaymış. Ama maymun sarmaşıklarda sallanmayı tercih ediyor. Peki kim Eddie'ye çamurdan çıkmasına yardım edecek? Belki fil bize yardım edebilir. Fili görüyor musun? Onu buldun. Yaşasın. Fil Eddie'ye yardım edecek. Eddie artık yoluna devam edebilir. Teşekkür ederiz fil. Olamaz. Eddie yolunu kaybedip bataklığa girmiş. Eddie'nin çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü burada timsahlar var. Eddie'ye yardım edip onu timsah gördüğümüzde uyaralım. Ekranda hiç timsah görüyor musun? Peki nerede? Buradaymış. Timsah. Eddie yoluna devam edebilir. Burada bir timsah var mı? Evet, ama saklanıyor. Dikkatlice bak. Saklanan timsahı görüyor musun? Evet, buradaymış. Onu buldun. Buralarda bir timsah daha olmalı. Evet, onu da bulduk. Eddie'nin bataklıktan çıkmasına az kaldı. Son timsahı da bulup Eddie'nin yolunu açalım. O da buradaymış. Tüm timsahları bulduk. Eddie bataklıktan çıktı ve yoluna devam ediyor. Yardımın için teşekkür ederiz. Sen olmasaydın bunu başaramazdık.